Tin ku bisa ku eigenlijk e e medida ta di distansia físiko. Paso distansia sosial ta algu diferente. Eigenlijk e ser humano mester ta konektá sosialmente pa e ta saludabel. Por ta e periodo mas bien a sirbi nos pa nos por pensa kon importante relashonnan ta den nos bida. Ku eigenlijk nos mester di otro pa nos por biba den sosiedat. Por ta nos tabata sinti nos mes hopi konektá, pero n'e mesun momento eigenlijk hopi deskonektá pasobra e rutina diario tabata hasi ku hopi bia e tempu den famia ta limitá òf juist nos ta usa e teknologia pero hopi bia nos no ta komuniká di bèrdat ku otro. Dus den e periodo aki lokual bo por a mira ku por ta nos por a hala mas serka di otro den e sentido ku nos por a usa teknologia bijvoorbeeld na lugá di scroll simplemente riba social media nos a usa otro posibilidatnan ku teknologia ta ofresé nos pa nos video call anto den esei por tin un komunikashon hopi mas diep. Di mustra e interes di bèrdat konta ku e otro. Dus esei tabata importante. Bo ta mira tambe famianan tabata sinta den balkon ta hunga spelletjes. Bo ta mira hendenan ta kana huntu riba kaya. Dus diferente ehèmpelnan ku ta mustra ku tòg den e periodo juis kaminda bo ta bisa hende bo tin ku mantené un distansia, e tendensia ta ku nos ta buska e kontakto sosial pasobra e ta sumamente importante pa e ser humano. Dikon e e relashonnan sosial ta importante? Pasobra eigenlijk bo por bisa relashonnan sosial ta zòrg pa nos por tin salú tantu físiko komo mental. Estudionan ta mustra hopi duidelik ku un persona ku tin relashonnan sosial sano, E persona aki ta sufri ménos chèns pa tin depreshon òf pa tin trastorno di ansiedat òf otro trastornonan síkiko. Pero tambe e persona aki, por ehèmpel, tin ta krea un un sistema inmunológiko mas fuerte. Dus nos ta papia riba nivel físiko, e sistema inmunológiko ta mas fuerte na moda ku e chèns pa haña enfermedatnan ta hopi mas abou. Anto tambe e kalidat di bida ta hopi mas haltu. Den e sentido ei asta e speransa di bida, dus e largura di nos bida, eigenlijk ta tin hopi mas mihó pronóstiko ora nos ta disfrutá di relashonnan sano. Un persona ku relashonnan sano tin un outoestima mas haltu i tambe e ta mas tolerante pa ku otronan. Den relashonnan nos ta krese, nos ta satisfasé nos nesesidatnan komo hende i mas importante, nos ta sinti nos mes bon i nos ta felis. Den aktualmente, lokual ta un karakterístika grandi di nos tempunan ta ku nos ta hopi individualista, hopi bia i egoséntriko. Dus nos ta pensa ku nos no mester di otronan pa nos por biba. Pero eigenlijk ta hopi moeilijk pa un persona por tin un bida saludabel si e no tin si e no tin relacionnan sano den su bida. Ta p'esey mes por ta ta hopi importante pa nos rescata locual e periodo aki a siña nos y pa nos por inverti mas tanto den e relacionnan pa nos por fortalece nan anto pa nos por zorg pa nan ta sano pa asina nos por disfruta di salud general. Invertí den relashonnan sano ku ta hiba bo na kresimentu ta invertí den bo mes salú. Kòrsou, ta nos a skohe bo òf abo a skohe nos komo esnan bendishoná pa yama bo nan kas? Bo ta yena nos bida ku bo koló, bo sabor i bo ritmo sin igual. Kolónan di arkoiris den bo kayanan, den bo awanan, den bo trahenan. E sabor di bo úniko ku bo mes ta. E ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki Òf ta despues nos a konosé bo? Loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu di. di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa, pa chikitu ku bo por ta, bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Paso no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Paso reto tin sigur. Kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta. Ku nos forsa ta nos union den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos, ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momentu pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mensahenan hinká den un bachi humorístiko i ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan. Bida tin su kadans i su ritmo. Di su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta, te asta durante di e momentonan di mas difísil, ta hasi tur e diferensia. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira unu ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando, Den e promesa di un futuro briante. Un bakuna, òf mihó konosí na papiamentu komo enter, ta e prosedura médiko mas eksitoso di mundu. Médikonan tin hopi dékadanan ta hasi uso di bakuna pa skapa bida di hende. Pa aña dos pa tres mion bida humano ta keda salbá dor di uso di bakuna. Alabes ta usa bakuna pa eliminá vírus mundialmente. Por pensa por ehèmpel riba kachete i sarampi. Uso di bakuna no ta nada nobo pa Kòrsou. Hopi di nos a risibí un bakuna pa protehá nos di malesanan peligroso ku por plama lihé. Awor aki ku tin e vírus nobo di Covid diesnuebe, sientífikonan a skohe riba nivel mundial pa hasi uso di e mesun método aki pa kombatí e vírus. E bakuna ya a prueba di ta efektivo na diferente pais. Esaki ta un bakuna. Un bakuna ta konsistí di diferente komponente. Gran parti di dje ta konsistí di awa. Banda di esei e komponente di e bakuna mes ta den. E bakuna ku nos ta haña awor aki ta di un bòl di vèt. Den e bòl di vèt aki tin informashon genétiko di e vírùs. Den dje tin tambe algun komponente ku ta aktivá nos sistema di defensa un tiki mas mihó. Nos ta yama eseinan adjuvansia. Nan ta sòru pa e produkto ta un tiki mas aktivo. Un otro komponente ku ta importante ta loke nos ta yama e stabilisador. Manera e nòmber mes ta bisa, e tin un tarea di stabilisá. E ta sòru pa e produkto keda mas stabil posibel den bo kurpa. Echo ta ku e bakuna ta hopi safe. E ta pasa dor di un proseso di tèst ku ta konsistí di diferente fase. Ta solamente ora e bakuna pasa tur e fasenan aki ku éksito por kuminsá hasi uso di dje. E bakuna no tin komponente tóksiko i e ta traha ku e meta pa protehá bo kurpa i dun'é e defensa nesesario kontra e vírus. Na momentu ku inyektá bo ku un bakuna, esaki lo simulá un infekshon. Esta e lo hasi manera kos ku tin un infekshon den bo kurpa. Una bes e simulá e infekshon, e ta pone bo sistema di defensa bira mas aktivo. Tambe e ta krea un memoria pa yuda bo kurpa kòrda kon e mester atendé ku e vírus ora e presentá. Dor di esaki nos sistema di defensa lo ta kompletamente prepará i lo sòru pa nos no bira malu. Pa mi ilustrá, imaginá ku bo a kumpra un kas i bo hasié preparashonnan nesesario pa protehé kontra kualke ladron ku ke drenta. Por ehèmpel dor di kumpra alarma. Den kaso di e bakuna esaki ta simulá un vírus i ta hasi bo mas fuerte. Dor di hasi esaki e ta prepará bo infekshioso di gran eskala aki. E dos motibonan aki a pone ku e bakuna ta disponibel despues di un aña di tempu i ta safe pa nos por usa. Kontrali na loke tin papiá den boka di pueblo, ta importante pa nos realisá ku e bakuna aki ta duna un protekshon sumamente haltu. Di kada shen hende ku usa e bakuna, 95 persona ta keda protehá kontra e infekshon. No ta konosí ainda si un hende bakuná por infektá un otro hende sí. Ta p'esei nos tin ku keda aktua ku koutela i mantené tur e medidanan di prekoushon te na momento ku risibí mas informashon tokante esaki. Uso di e bakuna no ta obligatorio, pero abo tin un responsabilidat di informá bo mes i tuma e bakuna pa bo propio protekshon. E motibu prinsipal ta ku na momento ku bo tuma e bakuna bo no por bira malu. Si bo keda sin tum'é, e chèns pa bo bira malu ta hopi mas haltu I nos sa tambe ku asta hendenan yòn por haña komplikashon hopi grave. Banda di esaki tin efekto sekundario ku por keda tin bia te ku asta seis luna despues ku bo a wòrdu infektá. Adishonalmente, un otro aspekto importante ta ku dor di tuma e bakuna bo ta baha e riesgo di infektá otro hende. P'esei ta importante pa nos tin mas tantu hende posibel protehá den nos komunidat. Bida tin su kadans i su ritmo, di su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta. Te asta durante di e momentonan di mas difísil ta hasi tur e diferensha. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira uno ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando den e promesa di un futuro briante. Prome Minister di Kòrsou, señor Eugène Rhuggenaath, Minister enkargá ku Salubridat Públiko, señora Zita Jesus Leito, Distinguido funcionarionan y ehecutivonan di Salubridad, miembronan di prensa en general, damas y caballeros. Bon tardi. Bon tardi y bon bini na Creando, Reinventando y Bibando. Cu e lema aki, ami, Gonzalo Cuales, ke duna Corsou un cordial bon bini na lansamento. di un hecho realmente singular, singular di importansia riba e dia djawe. Awe, 24 di febrüari, falta apenas 17 dia pa kumpli nèt un aña ku nos pais a join delastro un otro teritorio riba nos planeta Tera i sera konosí ku Covid 19. Anto awe, ku tur e kosnan ku nunka ántes nos no a konosé, distansia sosial i algun asta ku nunka nos a yega di tende di nan mes, lockdown. Awe, Kòrsou por afirmá di ta kuminsá ku e gran trabou pa yega na klaridat den e tùnel di skuridat di Covid 19. Esei ku e vakuna ku Kòrsou a i lo sigui risibí pa tur hende ku ta dispuesto na keda vakuná. Nos tur ta di akuerdo ku Kòrsou hasi un gran trabou pa kontené Covid na un nivel relativamente abou. Awor, e mesun gran trabou ei Kòrsou mester pa buska normalisashon di nos bida sin e restrikshonnan aktual. Kreando, reinventando, bibando. Awor, nos ta aki den e sala di resepshon na Hospital Sint Elisabeth, ku ta e promé sitio ku dos área pa kuminsá ku e proseso di vakunashon awe. I nos ta aki ku un públiko nutrí i naturalmente un grupo di siudadano ku lo ta e proménan ku lo haña e vakuna kontra Covid 19 pendiente di e di dos vakuna ku lo tin ku tuma lugá próksimamente. Pa mi duna un idea di loke nos ta hasi kinan, naturalmente nos ta bay trese bo e proseso di vakunashon. Nos ta kuminsá djis aki rato kada bia ku un grupo di tres persona ku lo haña e vakuna. Seguidamente tin programá un rueda di prensa kaminda prensa lo por hasi tur tipo di pregunta relashoná ku e dia históriko aki pa Kòrsou. I na final nos ta ofresé tambe un tur pa entre otro pa prensa pa por mira tur e fasetanan promé ku yega na haña e angua ku ta duna bo e trankilidat mental ku lo bo no por keda afektá pa 95% sigur di e coronavirus Covid 19. Esei ta loke nos tin programá pues pa tuma lugá awe. Seguidamente nos ta bay pasa mesora pa e promé grupo ku lo figurá den vakunashon. Nos ta mira kinan parti di esnan ku ta pendiente pa naturalmente haña e promé vakuna. Laga mi mira si mi ayudante ta kompañá e promé tresnan i nos tin ku bisa esaki aseka. Den e promé grupo aki nos ta inkluí nos promé minister señor Eugène Rhuggenaath. Bo por puntra pakiko? Wèl, pa kuminsá ta hefe di gobièrnu, esun ku na promé lugá tin responsabilidat pa kon kosnan ta keda kondusí den pais. Fuera di esei, fe ora ku bo promé minister ta dispuesto pa tuma e vakuna aki i huntu kuné nos lo haña den e mesun promé grupo minister enkargá ku tráfiko i komunikashon i tambe salubridat, señor Rosita Jesus Leito, i sin ningun duda un figura ku a para manera un tipo di baranka den e lucha pa atendé ku coronavirus. Mayoria di nos por kòrda durante kasi un aña ku a transkurí aki kuantu penuria Kòrsou a soportá i hopi bia tabata wak e manera aki ku tabata duna nos e kaminda òf tabata pone lus riba e kaminda pa nos kana. Mi ta referí ora ei na dòkter Izzy Gerstenbluth, ku ta epidemiólogo i na kabes naturalmente di henter e kampaña kontra Covid 19. Seguidamente mi ke pidi nos Prome Minister, señor Rhuggenaath, igualmente señora enkargá ku salubridat, Zita Jesus Leito, i dòkter Izzy Gerstenbluth, pa join pa e promé fase di vakunashon, manera nos ta bay hasié, esei ta bay tuma lugá seguidamente. Nos ta kla p'e. Pa e promé parti, nos tin ku wak ku e kámaranan, nos tin ku wak si e kámaranan por yega pa apresiá e momento ku nos ta kuminsá ku e proseso di vakunashon. Nos ta hasi nan un pa uno i nos ta kuminsá pues ku nos nos promé minister ku lo ta e promé naturalmente ku lo haña e vakuna. Ata e manga di bibando ta bayendo ariba. Bo por apresiá e múskulonan di nos promé mandatario. I naturalmente, manera semper ta hunta algu pa di e forma ei e angua pone su kaminda di kana. Ya e, mi sa ke ta kier ta ta, si ta un alkohòl òf algu por el estilo. I ata e vakuna ta bin. Promé vakuna na Kòrsou ta un echo! Un aplauso di e sala aki pa e promé vakuna ku Kòrsou ta registrá den e brasa di nos Promé Minister ku ta señor Eugène Rhuggenaath. Ok, seguidamente nos ta bai tin mas di e presentashonnan pa realisá e proseso di vakunashon. Nos Promé Mandatario ta duna un bon thumbs pa di e forma ei marka naturalmente ku Kòrsou ta kuminsá e proseso di vakunashon pa di e forma ei gradualmente totalidat di nos nashon lo por haña pues e vakuna. Esei pues ta loke e totalidat di evento djawe pues ta enserá. Nos Prome Minister ya ta registrá ku el a haña e promé vakuna i e ta haña su sertifikado di vakunashon, ku ta kos ku ya tin pais na mundu ta pensando den stipulá ku sin e vakuna lo bo no por drenta den e pais. No únikamente den e pais, nan ta poniendo tambe ku, por ehèmpel, tin pais ta pone ku pa bo bai wak un wega di futbòl, bo mester ta vakuná tambe. Tur e stipulashonnan ei lo por bini. Ok, seguidamente nos ta bay sigui cu e di dos persona pa haña e vacuna, cu ta nos Minister di Salubridad, señora Zita Jesus Leito, despues cu nos Prome Minister a keda vacuna y naturalmente por afirma kico esey ta nifica pa loke ta e proceso cu nos ta biba. Ok, laga nos mira, nos ta pendiente. Pa nos bai, nos ta mira ku Dòkter Izzy Gerstenbluth tambe ta den e fase pa risibí e vakuna. Ya su manga di kamisa bai ariba kaba. Dòkter Izzy ta naturalmente mas ku dispuesto. Mi ta kere despues di tur e lucha tenas ku el a hiba pa Kòrsou realisá e importansia pa mantené distansiamentu sosial. Pa evitá aglomerashon, awe aki mes tur hende ku tapa boka paso difísil den e área ku nos ta aki. Nos no por a limitá e totalidat di distansiamentu sosial. E ta ei sí, pero e ta yega na un meter, pero nos a preferá pa e ta un tiki mas tantu, pero pa falta di espasio nos tin e pará pues asina. Nos ta mirando e siguiente momento, Dòkter Izzy Gerstenbluth ta haña su vakuna kaba ta parsé mi. No. Nos ta yando awor aki riba e brasa di nos Minister di Salubridad, señora Zita Jesus Leito, cu ta siguiente pues cu ta ricibiendo e vacuna. Y nos tin 18 personalidad cu lo haña e vacuna den prome instante pues awe. No olbida cu despues nos tin un rueda di prensa caminda lo por haci tur pregunta, tur observacion. Ku naturalmente a ten ku ta bai serka señora Zita i su sleitno ku tambe ta vakuná. Ok, nos ta mira pues ku seguidamente e proseso ta enserá ku despues di a risibí e vakuna, tantu nos Prome Minister, señora Zita Jesus Leito i señor Gerstenbluth lo tin ku pasa pa e siguiente fase pasobra no ta yega haña e vakuna i bira bai kas. Tin un proseso pa tuma lugá i sigurá ku e vakuna ku bo haña no tin niun konsekuensia. Pa kuminsá, lo pone nan pa diesinku minüt den un área separá kaminda nan ta eksperensiá e ora ei kiko ta e kosnan ku nan por ta sinti. Bo ta haña un bista di e área ku ta prepará. Esaki ta e stulnan kaminda tur hende lo ta wardando pa e siguiente oportunidat. Pero ta djaki ta drenta pa bai den e área, bo ta mira abou na suela tin e indikashonnan kon bo tin ku kana pa bo yega na e área ku bo ta bai risibí bo vakuna. Nos lo hiba bo den henter e totalidat aki pa bo haña un idea ku eksaktitut kiko ta spera bo ora abo ku a yama 93 45 haña bo fecha akudí aki na sea e área aki di Poli òf na Anna Paviljoen ku ta mas sur di e área aki. Ta e dos áreanan kaminda Kòrsou ta kuminsá vakuná. E área aki un tiki mas amplio ku esun di Anna Paviljoen. Aki si mi no ta erá nos tin sinku kamber kaminda lo por pasa e vakuna i na Anna Paviljoen nos tin tres. Ke mendi di tur manera bo por bisa kada dies minüt un kuart di ora un total di ocho persona lo por keda vakuná i asita nan ta traha sufisientemente ku sigur, segun mi ta komprondé, ya bo yama awor aki, bo tin ku tene kuenta ku bo dura dies dia te ku dos siman promé ku bo haña bo sita. Pasobra ta un enorme kantidat di reakshon. E yegada di vakuna na Kòrsou a trese kuné ku sin ningun duda e interes tabata asina grandi pa esei. Nos ta mira ku Dòkter Izzy Gerstenbluth awor ta na turno pa risibí e vakuna. El a risibí e kaba. E ta haña e sertifikado ku ta stipulá ku el a haña su vakuna i ta kos ku bo ta bai tin mester, kere mi, bo ta bai tin mester di dje a lo largo na medida ku mundu den su totalidat ta kedando mas tantu vakuná, ta yega e momento ku posiblemente sin e dokumento ei lo bo no por akudí na loke bo ke bai hasi. Nos tin tres persona vakuná kaba na Kòrsou i awor nos ta pidi nan, tantu Prome Minister, señor Rhuggenaath, Minister di Salú, señora Zita Jesus Leito i señor Gerstenbluth, e prome tresnan ku a risibí e vakuna. I nan lo bai awor aki pa e área kaminda nan lo tin ku bai. Nan lo bai den e área kaminda nan lo bai keda un ratu, diesinku minüt. I tin un ekipo kompleto enkabesá pa Dòkter Jerry Semper. Tin un ekipo kompleto ku ta vigilá ku totalidat di e proseso di vakunashon ta tumando lugá. Ta un ekipo di dòkternan, no? Ta vários dòkter ta akinan pa duna sosten eventualmente na e proseso di vakunashon. I bo mes ta mira dòkternan sin eksepshon ta bisa bo ku ta e mihó kos ku bo por hasi, tuma bo vakuna pa bo sigurá bo mes tambe ku coronavirus covid 19 lo no por atendé ku bo. Por lo ménos pa gran parti esei lo no sosodé. Ok, nos ta mira ku awor aki i nos ke pidi e siguiente grupo di personanan ku lo bay risibí e vakuna pa nan por akudí. Aki naturalmente pa e siguiente fase nos ta pidiendo presensia di Dòkter Perdomo, e ta di Advent Ziekenhuis, Dòkter Perdomo. Nos ta pidiendo tambe representante, òf mihó Dòktora Mejia, tambe nos ta pidiendo. Doctora Mejia, un pregunta, abo como medico, ki lo bo bisa dje momento cu bo ta bay ricibi e vacuna? E momento aki ta un momento hopi emocionante, mi a spera esaki un aña, pasobra ta un gran oportunidad pa nos cuminsa cana e caminda pa eradica covid. Esaki ta un privilegio cu nos ta hañando di nos haña e vacuna pa nos por preveni e situacion aki cu a afecta Completo e mundo, no solamente desde e punto de vista di salud, sino economicamente, a separa famia, ke men awe echt ta un dia hopi especial. Abo cu ta profesional di medicina, di salud, unico cos cu bo por bisa, no keda sin vacuna? Si, mi ta recomenda mi pashent, awe mes mi ta haci un post pa mi pashentnan, pa e nan. Por mira ke e kos ta safe, ke no e ta un bon kaminda pa nos sigui dilanti. I si, mi ta rekomendá tur hende, no keda sin vakuna. Bo tin oportunidat, tum'é. E ta un privilegio. Sigur, sigur. Dòkter, masha danki pa bo palabranan alentador i tur kos bon ku e vakuna. Danki, felis atardi. Korekto, pero ya, komo ku, ya. Por sierto, nos ta notando ku e siguiente grupo ya ta ei kaba. Dòkter Perdomo e ta representá Advent Ziekenhuis, Dòktora Mejia i tambe nos tin Bruder Marchena di Advent Ziekenhuis. Bruder Marchena tambe ta entre e tresnan awor ku ta preparando pa risibí e siguiente dosis di e vakuna. Bo ta mira ku personal, e personal ta debidamente pendiente, pendiente e personal naturalmente pa di e forma ei akudí na e brasa ku ta na turno. No lubidá ku mas aki ratu nos tin, nos falta e ora ei kuater grupo mas, sí, kuater grupo mas di tres persona. Anto seguidamente nos lo tin e konferensha di prensa i diferente di esnan ku lo haña e vakuna naturalmente nos lo tin komunikashon ku nan tambe pa duna nan opinion, punto di bista, kiko nan pensamentu por ta i lógiko un bia mas enfatisando e importansia pa bo keda vakuná. Ta di mes di mas pa bisa ku tur nos profeshonalnan médiko no ta lagando ningun duda riba e importansia pa bo tambe risibí bo vakuna i durante tempunan ku ta bini nos lo ta aktivamente naturalmente ke vakuna práktikamente tur kaminda pa sigurá ku Kòrsou ta haña pues su vakuna. E proseso tumando lugá un bia mas i nos ta notando ku tin adelanto pa loke ta e proseso aki, ta kanando debidamente i nos tin ku wak si e siguiente grupo tambe lo ta listá pa para kla. Esei pues, nos ta aki bibu i direkto den e transmishon spesial aki na Hospital Sint Elisabeth, loke tabata poliklinika anteriormente, ku Bibando, pasobra kreando, reinventando i bibando. Nos nos tin ku tene kuenta ku e siguiente grupo ku nos ta bai tin, entre otro, e siguiente nos lo haña pa loke ta e diferente gruponan ku nos ta yama nan grupo di influensia ku primeramente nos ta mira ku Dòkter Mejia hañando naturalmente ta duna e señal manera mester ta thumbs up ku bo vakuna ku lo permití bo naturalmente tin un sentido di seguridat ku no tin duda ta importante pa bo tin pasobra bo ta atendiendo ku bo mes salú. Den e mesun grupo aki tambe Dòkter Perdomo a haña su bakuna kaba i mesun kos tambe ta e kaso ku Bruder Marchena di Advent Ziekenhuis. Ok, nos ta notando nan i seguidamente nos tin e grupo ku nos a hasi menshon di dje ku ta un grupo di persona ku tambe ta duna un bon indikashon di e importansia di keda vakuná. Ok, nos ta mira. Ok, por sierto, nos ta interumpí e seshon un ratu ku un presentashon ku nos ta bai tin. Ta trata di un presentashon di nos grandinan ta bai promé. Manera bo sa, ta sesenta plus a kuminsá e posibilidat di por keda vakuná i nos lo tin Dòkter Duits, Profesor Duits tambe envolví ku e video aki. Ban tira un bista riba e echo ku nos grandinan ta bai promé. Nos grandinan semper a sòru pa nos bai promé. Awor ta nos chans pa duna nan e puesto di honor. P'esei nan tin e previlegio di bakuná promé. Kreando, reinventando, bibando. Bo a komprendé? M'a komprendé, professor. Pero dikon nan a traha e koi djeli ei? Pasobra ta promé be ku nos tin un malesa ku ta afektá paisnan riku meskos ku paisnan pober. Hopi sèn a wòrdu hinká pa desaroyá un bakuna mas lihé posibel pa nos por bai bèk e normal mas lihé posibel. Oké, pero awor sòpi ku rano no ta sali salu? No, e bakuna ta pasa dor di tur e prosesonan nesesario pa nos por garantisá ku e ta safe. Kebé na momento ku nos risibí e akinanan, e ta safe. Pues dale numa. Dale numa. Kaki kaki mi ta dale es. Creando, reinventando, bibando. Un bakuna, òf mihó konosí na papiamentu komo enter, ta e prosedura médiko mas eksitoso di mundu. Médikonan tin hopi dékadanan ta hasi uso di bakuna pa skapa bida di hende. Pa aña dos pa tres mion bida humano ta keda salbá dor di uso di bakuna. Alabes ta usa bakuna pa eliminá vírus mundialmente. Por pensa por ehèmpel riba kachete i sarampi. Uso di bakuna no ta nada nobo pa Kòrsou. Hopi di nos a risibí un bakuna pa protehá nos di malesanan peligroso ku por plama lihé. Awor aki ku tin e vírus nobo di Covid diesnuebe, sientífikonan a skohe riba nivel mundial pa hasi uso di e mesun método aki pa kombatí e vírus. E bakuna ya a prueba di ta efektivo na diferente pais. Ok, nos ta back naturalmente despues dje video informativo y mi tin hunto cu mi señor Rushenly Martina. Rushenly ta un personal profesional di medico como broeder na Curaçao Medical Center. Señor Martina, e dia djawe Ku Kòrsou ta kuminsá vakuná, ki dia ta bisa bo? Bon, na promé lugá, Gonzalo, bon tardi. Bon tardi tur hende presente. Pa mi e ta un dia aparte di importante, e ta históriko. So, ami ta un enfermero di emergensia, dus mi ta traha na e frontline kaminda hopi kliente ta bin diariamente ku kehonan ku ta relashoná ku covid. I pa mi e ta importante pa vakuná paso pa protehá mi mes i pa bo por duna un servisio tambe na bo komunidat i pa tambe stimulá mi koleganan tambe den kuido ku bakuná bo mes ta un bon opshon tambe paso e ta trese un siguransa den bo trabou tambe paso bo ta sali kurpa abrí yuda tur hende paso bo promé impreshon ta pa bo duna un hende malu promé asistensha i tin bia bo tin ku tene kuenta ku distansia soshal i tur eseinan i dunando un hende kuido bo no por tene distansia soshal mi tin ku bai serka e hende. Anto p'esei ami a opta pa pas'el, pasobra ta importante pa mi por duna un mihó servisio na mi komunidat tambe. Ok, fantástiko. Nos ke gradisí bo. Bon ta duda abo ku ta traha den e kos aki, manera bo mes ta splika, bo ta rekomendá henter Kòrsou vakuná. No tin duda. No tin duda. Ok. Danki i pasa tuma bo vakuna, naturalmente. Ok, esei pues ta Roshanly Martina ku ta un di e brudernan, manera e mes a bisa, e ta traha. Den e sala di emergencia caminda hendenan ta yega entre otro cu e problema di vacuna y nos sa cu CMC haña varios caso tambe di miembronan di su personal cu a keda afecta pa Covid 19. E siguiente grupo cu nos ta pidi riba un stand by ta Dòkter Walid Elhage, e ta presidente di Asociacion di Dokternan di Cas, tambe señor Frank Scheper y nos ta pidi tambe Gerald Rosina. Pa nan ta den stand by como e siguientenan cu lo bay haña e vacuna. Nos ta mira awor aki con awor aki primero tabata señor Freddy Guanipa sinta mei mei cu ta esun cu ta hañando e vacuna. I nos tin tambe Dòkter Vanessa Marcha ku ta na man robes riba bo pantaya, tambe ta hañando su vakuna. I Roshandley Martina ku ta bruder na Curaçao Medical Center tambe resibiendo e vakuna ku ta nifiká un tiki trankilidat mental pa tur hende ku haña e vakuna definitivamente. I nos ta sigui pasobra nos tin mas hende pa vakuná djis aki ratu. Anto nos ta pendiente pasobra despues di e proseso di vakuna aki lo sigui e konferensha di prensa i despues di e konferensha di prensa un oportunidat pa prensa por haña un tur i mira kon paden despues ku bo haña bo vakuna kon esei ta bay keda realisá. Esei ta loke nos ta kontentu ku awor aki tòg e dia yega pa Kòrsou tambe por bisa ku el a kuminsá ku e proseso di vakunashon pa krea e asina yamá herd immunity, e grupo grandi ku naturalmente tin vakuna ta un pluspunt sigur. Den e siguiente grupo nos tin Dòkter Walita Laje ku ta presidente di Asosiashon di Dòkternan di Kas. Dòkter, dimas bo bisa Un dia grandi pa Kòrsou awe, no? Un dia hopi grandi, bon tardi tur hende. Un dia hopi grandi, hopi importante. I mi ta kere esaki ta un komienso pa nos bai normal bèk. Bo por bisa aki hay un tiki skeptisismo, ki abo lo bisa si un hende ku por tin duda pa tuma e vakuna? Hopi informashon eróneo riba kaya, hopi informashon robes, hopi informashon maligno, ku mal intenshon. Pero mi ta kere, mi ta mira e respons ta bayendo bon, anto hopi hende awor aki ta puntra nan mes kiko ta berdad, anto bo ta mira ku hopi hende ta biniendo, anto mi ta kere ta importante, pero si nos mester dje kos aki pa nos bai normal bek, nos no por, e virus no ta bai nunca kaminda, nos tin ku sòru pa kore kuné. Sigur, sigur. Mi no tin ningun duda, e organisashon ku ta presidí, tur miembro 100% di akuerdo. Korekto. Te awor aki nos no tende di niun dòkter di kas no. Ok. Dòkter mi ke gradisí bo pa e palabranan ei i lo bo por join seguidamente nos tin huntu ku dòkter Walid Elahe, Frank Scheper i Gerald Rosina. Despues di esaki nos tin un interupshon kòrtiku ku video. Por sierto dòkter Walid Elahe duna nos e komentario. Señor Frank Scheper, otro médico oncólogo ku tambe ta presente. Doktor, ni un ratu bon duda? No, no, sigur ku no. E oportunidat ku e nos haña un vakuna, danki Dios, den temporada kortiku, durisensia na mundu, nos mester bai p'e, pa nos por kontrolá individual, tambe pa e komunidat kontrolá e transmishon. Banda tur otro medidanan ku tin. No ta kos di hasi wega kuné, Gonzalo. Mi ta kontento. Danki, dokter. I bo por pasa pa risibí bo vakuna. Meskos tambe señor Gerald Rosina, adelante, ku ta pasa tambe pa risibí su vakuna. I naturalmente nos tin ta personanan ku tòg a keda selektá. Bo por bisa hendenan ku djun manera òf otro ta trese un bon mensahe, ta duna un bon impreshon. Ta nan ta esnan ku nos a Organisashon a selektá na e okashon aki pa di e forma ei ta risibí nan vakuna. Nos por mira ku dòkter Walid Elahe ya tin su brasa kla pone pa haña e vakuna kontra Covid 19. Mesun kos ta bay sosodé ku dòkter Frank Scheper, ku tabata direktor médiko di Hospital Sint Elisabeth, onkólogo di hopi trayektoria. I tambe nos lo tin señor Gerald Rosina. Cu tambe tin su brasa cla pone pa ricibi e vacuna. Y nos lo tin pa bo, pero bon e programa lo sigui directamente, nos falta despues di e grupo aki, nos falta dos grupo, dos grupo nos tin pendiente tambe pa haña e vacuna, esey ta loke nos ta na expectativa di dje despues di e grupo cu ta hañando su vacuna aki. Y nos pasa pa dos grupo mas cu nos tin, seis persona pues, cada bia tres. Anto djeinan nos lo interumpi un rato asin'aki pa cuminsa cu e conferencia di prensa. Ora y nos lo pone punto final na transmision di vacunacion. Ya tur hende sa, tur esnan cu por a mira, por tuma nota cu Corsou a cuminsa vacuna y hendenan ansioso naturalmente pa ricibi nan vacuna cu ta duna bo e proteccion. e seguridat ku por lo ménos bo sa ku bo por ta resistente na Covid 19. Nos ta bai wak e siguiente grupo ku nos ta invitá. No, promé ku esei nos ta bai pa un video kòrtiku. Di ke nos por bai pa e video awor anto i nos ta sigui djis despues ku e siguiente grupo. Creando, reinventando, bibando. Ok, nos ta back naturalmente ku e lema Creando, Reinventando y Bibando. Mi ta acompañá pa nos ex gezaghebber, awor aki presidente o vicepresidente oficialmente di nos órgano di consulta, Raad van Advies, señora Lisa Dindial. Señora, ke dia aki ta bisa bo pa Kòrsou? E dia aki ta un dia históriko, un dia masha importante, un dia kaminda nos tin ku demostrá nos deber moral pa pa nos duna nos koperashon pa kombatí e vírus tan fastioso aki. Lamentablemente nos haña aki i aya algun tin bia, mayoria ta fake news, pero tambe kousando duda. Ki abo lo bisa tur hende ku ta duda, señora? Mi ta bisa nos mester tin un tiki konfiansa den nos hendenan ku ta hasi tur e trabounan aki. Nos sientífikonan, nos médikonan. I hasi bo propio research no. No kere tur loke bo wak. Ami a hasi mi propio research. I mi ta haña ta mi obligashon. Mi ta kontentu ku awe mi por ta den e grupo promé pa mi haña mi bakuna. Pasobra mi tin ku kuida mi mes, pero pa ami ta hopi importante. Mi tin un tata ku ta bai hasi 94 aña otro luna i mi tin ku kuida e tambe. I mi ta kere nos tur, nos tur tin un obligashon, un debe moral. Sigur, sigur. Señora danki, bo por pasa pa tuma bo bakuna, bo ta ansioso mi ta kere. Ok. Adelante. Ok. Nos ex gezaghebber, actualmente vicepresidente di organo di consulta, Raad van Advies. Y den e grupo aki tambe nos tin Mariano Heiden y señora Lisa Dindial. Un grupo di dos awor aki. Mariano ta hañando su vacuna caba y e preparacion ta bay tuma lugar pa señora Dindial tambe por haña su vacuna. Y mientras tanto nos tin cu bisa cu nos ta pidi e siguiente grupo tambe mesora pa nan por ta riba un standby. Señora Dina Veres. Seguidamente señora Elsa Celestina Pieters. Y ya, mi ta comprende, pero ta asina mes. Aki tin para Gonzalo Cuales. A mi por bisa no, mi ta ansioso pa por keda kla ku den. Uh, señora Celestina Pieters ta un persona di 88 aña. Nos ta dunando un bista awor aki di e sala di espera, no? Caminda bo ta warda uh, despues cu bo haña e vacuna, bo ta bay sinta einan pa espacio di un cuart di ora. Lo analisa con bo ta sinti den e cuart di ora aki. Den mayoria di caso, nada particular. Awe a sali e confirmacion di New York Times cu 261 miyon persona ya a vakuná rònt mundu. Kiko mas Kòrsou ke? 261 miyon a vakuná ora ku e vakuna manera nos sa ta apenas un luna i algu disponibel. Ke mendi no por tin ningun duda ku e vakuna aki ta e kaminda pa kana pa loke ta e trabou aki. Staba ta bisando ku nos tin personal kompleto akinan pa supervisá tur hendenan ku a fasi vakuna. I aki rato mi ta kere nos ta haña den e konferensha di prensa nos Prome Minister i tambe e Minister di Salú. ku evidentemente por testiguá kiko nan ta sintiendo despues ku nan a pasa e vakuna aki. Ok, nos ta notando ku e grupo aki ta kla i nos ta invitá e siguiente grupo pa presentá. Esaki ta e último grupo, señora Dina Veres, ku plaser. Bon tardi, adelante señora. I nos tin tambe, ta mi mes ta bai den e grupo aki, no? Bon, lo mi bai hasi esei aki. Ami ta kla pa bakuná. Bin ki koi pa kaba paso ta siguimentu tin. Siguimentu tin? Ami sinta tum'é. Paso nan di ken ta bon pende muhé. No dushi, ami ta tra ku nan di, ami ta tra ku research. Resultado di investigashon a mustra ku den 80 mil hende ku nan a test. Promé ku e bakuna subi merkado, ta tin sufisiente dama i no tabata tin ningun tèst ku a resultá den efekto negativo pa nan. Oh papi, bo a bira manera inteligente den e pandemia aki. Anto mi ta kla ainda. Instituto Merikano CDC a kaba di publiká un bista di e promé 22 mion hendenan ku a wòrdu bakuná i no tabata tin ningun problema pa e grupo di hende muhé. Ok. Ya, tiki tiki bo ta kitando mi miedu si, bo sa? Bo sa, Dushi, ayera Jerry tabata bisa mi ku el a tende ku pa bo drenta Colombia bo mester wòrdu bakuná. I ya, e aña aki manera mi ta mira ta ami ku mi bronan ku a wòrdu bakuná so por bai ku vakansi. Awel Jerry tambe ta traha ku nan di, paso Colombia no ta eksigí nada. Bo so bai Colombia ku bo bronan? Awel laga mi bisa be na spañol. Soñar no cuesta nada, papi. Creando, reinventando, bibando. Ok, televidente, mi ta asina leu, mi tin mi prueba cu m'a vacuna, esaki ta mi paspoort, bo por bisa pa loke ta Covid 19. Seguidamente mi tin cu bay diescinco minuut pa sigura cu tur cos ta bay bon bou di direccion di Dòkter Jerry Semper. E fase ey ta tuma luga. Anto nos invitabo pa den termino di mas o menos diescinco minuut mi mes lo tey tambe pa cuminsa cu e rueda di prensa en conexion cu e dia historico aki, creando, reinventando y sigur bibando. Kere cu nos seguidamente conferencia di prensa. Bida tin su kadans i su ritmo, di su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta. Te asta durante di e momentonan di mas difísil ta hasi tur e diferensha. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira uno ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando den e promesa di un futuro briante.